Kha le tuni zingsanga i lungngaih ding le tha i lak khop dingin ah, Siampi Lai Siangtho, Siampi Laibu a lian 16 a neu 3. Siampi Laibu a lian 6 a neu 13. Siampi Laibu a lian 6 a neu 13 sim ni. Biakna tau tungah mei kikuangsak tawntung ding hi, kimitsak lo ding hi. Biakna tau tungah mei kikuangsak tawntung ding hi, kimitsak lo ding hi. Sawltak a lian 2 a neu 3 pan 4. Tua laitakin meikuang tawh kibang leite kikhenin amaute kiangah kilang uh a, amau a vekpi tungah tung kim uh a, amaute khempeuh in Kha Siangtho tawh kidimin, Kha Siangtho in thu a piak bangin kam tuamtuam tawh thu a hilh uh hi. I simkhiat a kammal siangtho Topan i tan ciat a ding a thakin a thupha piaksak ta hen. Tuni zingsangin ah biakna tau tungah mei kikuangsak tawntung ding hi, kimitsak ngei lo ding hi, cih leh sawltakte tungah meikuang bang leite kikhenin amaute tungah tunga a vekpi in Kha Siangtho tawh kidimin, Kha Siangtho in thu a piak bang kam tuamtuam tawh thu a hilh hi. Tuni zingsangin ah hih kammal nih lungngai khawmin ah tha la in ah Topa kiangah nai khawm leng ut ing. Tua ahih man tuni zingsang hih a kammal tungtawnin ah na kha mei kuangsak den in. Amen. Na kha mei kuangsak den in cih tuni in ah lungngai khawm, tha la khawm ding hi hang. Siampi Lai Siangtho pen i theihsa mah bangin ah Lai Siangtho bu masa bu guk, thukham bu ngate lakah a kihel hi in ah, Siampi Laibu a lian 6na sungah biakpiakna namkim na na om hi. Israel mite in ah Topa tawh a kizopna biakpiakna, a luina biakpiakna namkim na na om hi. An tawh biakpiakna, gan tawh biakpiakna, mawhsutna biakpiakna cih a kipan, thunuama biakpiakna cihte a kipan in ah a tuamtuam biakpiakna namkim zatzia a tuamtuam tawh Topa na na hilh cianin tua tawh amau Pasian tawh na na kizom uh hi. Hih Siampi Laibu a lian 6 a neu 8 pan 13na meihal biakpiakna kici in ah, tua pen Topan thupi sa in a kalh viuveu Israel mipite tungah hih lo a phamawh biakpiakna khat hi. A vanzatte pen bang hiam cih leh poina hemna a nei lo bawngtal khat, tuutal ahih kei leh vasa a pa hi ding. Mizawng le daipamte le tagahte a dingin vakhu hi thei hi ci. A zang thei penpen ding le a baih pen ding. Tua pen, tua meihal biakpiakna tungah kihal tum dingin ah, a khu pen vantungah a kahto le Topan a biakpiakna sangin ah, tua biakpiakna a lui pen ih mawhna khelhnate Topan ah maisakin a thungetna Topan dawng ci hi. A deihna bulpi ah tua gan tawh biakpiakna pen uttawma biakna piakna, sawmkholh lohpi a mawhkhakna hanga biakpiakna le accident a biakpiaknate, a tuahsiatna a om takte biakpiaknate a dia Pasian in a kalh hi a, tua biakpiakna a pia mi pen Topa tungah amahmah kipumpiakna lahna lim hi ci a deihna. Tua bangin ah Topa in ah biakpiakna gan tawh meihal biakpiakna na neih tak uh teh, mi khat in ama uttawmna tawh Topa tawh kizop ding ahi zongin, a mawh a khelhna hanga biakpiakna pia ding ahi zongin, ama nuntakna mahmah Topa tawh kizom a, siangtho biakpiakna lui a, a mailam a dingin ah thuhoih thupha a dawh nading biakpiakna a lui tak ciang, hih banga a hing biakpiakna, meihal biakna a piak tak ciangin ci ahi ve. Biakna tau tungah meikuang mit ngei lo dinga, kisumit lo ding, tang tawntung ding hi ci hi. Tua pen Topa ompihna le Topa tawh kizopna lim hi ci ahi ve. Amen. Topa lamlahna lim hi ci tua meikuang pen. Tua meikuang biakpiakna tau tungah meikuang pen kuang tawntung ding, kimitsak ngei lo ding hi ci. Tua in Topa hong ompihna le Topa hong makaihna le Topa hong lamlahna, limlahna hi ci hi. Tua man tunin thu um mite zong i nuntakna sungah gupna i ngah nadingin singlamteh tung paninah mawhmaina le sawpsiangna ngah hanga, tua i ngah i kitelna pen Kha Siangtho in Jesu in Topa hi ci-in hong phawksak a, tua Kha Siangtho in i sungah teci panga, tua tawh Kha Siangtho in ei pen Pasian tanu Pasian tapa ci-inah hong ciamteh hi. Tua ahih manin Johan lian 16 a neu 8na ah Topa Jesu in Kha Siangtho a hong tun ciangin mawhmaina, siangthona thu le thukhenna leitung mite kiangah a pulak ding hi, ci hi. Thuciam Lui sungah meihal biakpiakna gan a cidam hemna a nei lo ci hi ve. Tua gan pen siampite in a lu paninah, a bildawn paninah a khepi dong vel dikdekinah hemna poina om kei ei ci-a a kipsak khit teh biakpiakna dinginah go inah a si thei inah biakpiakna hal a, a mei pen vantung lamah kahto. Tua a gan a na hem zenzen leh tua pen a gawh khak uh leh siampipa zong biakpiakna munah si leu thei ahi ve, thaltuk ziau thei. Tua khit teh a biakpiakna pen a mei vantung lamah kahto lo-in kizelh hi ci. A meikuang zong, a mei zong mit ci ahi. Tua pen Thuciam Lui sungah Topa in ah Israel mite tungah a kalh viuveu amah tawh kizopna biakpiakna hi. Thuciam Thak hunah Kha Siangtho tawh i kalsuan takteh Kha Siangtho in ah bang hong ci hiam cih leh, Jesu Khazih mai-ah mawh nei hing, Jesu pen ka Honpa le ka Topa taktak hi ci-in hong hilh hi. Tua khit takteh thukhenna hong hilh hi. Siangthona hong hilh hi. Tua Kha Siangtho in ah note mawhmaina, siangthona le dikna thu le thukhenna teng hilh ding hi ci-in Topa Jesu in a gen hi. Tua ahih manin i sunga Kha Siangtho a om pen thu khawng i ngetteh zong khatvei i mawhna nangawn kithei lo ahi. Kha Siangtho tawh tonkhawm in ah Kha Siangtho lamlahna tawh kalsuan lehang Topa in ah hong siangthosak, hong diksak, ama lamlahna hong ngahsak hi. Israel mite Paikhiatna 13, 17, 27na sungah bang om hiam cih leh, Egypt panin paikhia uh a, a paikhiat tak ciangin ah Sukkot panin ah Ebed kicihna ciangah a paina kikal sungah Topa in zanin meikuang tawh makaih a, sunin meikhu meilom tawh makaih hi ci hi. Late 78:14na ah, sunin amah in amaute meipi khat tawh kha a, zan tawntung meikuang tawh kha hi ci hi. Roma a lian 8 a neu 4 le 5na bang gen hiam cih leh, bang hang hiam na cih uh leh, ci le sa deihna zui loin Pasian Kha Siangtho deihna zui-in a nungta eite tungah thukham hamcianna thu a tun nading le ci le sa a zuite in ci le sa thu ngai uh hi. Pasian Kha Siangtho a zuite in Kha Siangtho thu a ngai uh hi. Pasian Kha Siangtho thuhilhna a zui mi khempeuh Pasian tate ahi hi ci. Halleluiah. Tua ahih manin Israel mite Egypt pan a dinkhiat phet uh a, mi pong en lo ahi ve. Phone om loin GPS cih khawng om se lo. Mi 600,000 val Mosi in makaih a, a paikhiat meimai uh teh, koi lam pai ding, koi ci ding cih kithei lo. Amau zong buai ahi ve. A taktakin ah Filistia gam tawn phei nawk phei ziau leh a tung ziau ding pen sun 40 le zan 40 tung hi. Lai Siangtho in ah Filistiate gam nawk phei le gal tam lo ding ahih manin a mite lungkian Egypt ciah kha ding ahih manin Topa in Amalekte lam nawksak loin tua sehnel gam lamah kotsak hi. Tua khit teh Topa in a ompihna le a makaihna, a donna, a khuaina a lahnop manin Topa mahmah Israel mite tungah kilak tawm nuam ahih manin a kot paipih hi ci. Tua mi 600,000 valte a pai meimaina lampi ah Phone om lo, mi pong cih bang, GPS cih bang om lo ahi ve. Tu hun teh mawtaw tung nangawn vanleng tung khawng GPS tawh tu en bawl khawng a kipai hi na. Tua bek hi lo, tun phone sung nangawn a GPS om hi na. Gamla zinte bang a phone pan en leh kikhial lo ahi ve maw. Khuapite bang khualai ah lam i theih kei leh i phone en leng ei koi tengah om cih pen i phone sungah ei bang dawk kik hong hilh ahi. Nidang in ah ei mite Lai Siangtho sang India lam ah ka cil lai in ah Calcutta ci a, Bangalore ci a khat ah i siate khat kan khualai a tun ciang a a pai nading thei nawn lo in ah, a ngawng ah lai khat gelh in ah, kei a mang hi ngei, Zomi na om uh leh hong gen vua ci. Sia Len Neu ci a, tua pen khua sungah awng ngiat ci ve maw. Kei a mang hi ngei, ka aw a za Zomi na om uh leh hong gen vua ci ci. Manli khua sungah zong tua dan khat om ngei ahi ve maw. Hih tengah lai khat suang tun hong mu cu naupangte hihsak hi ve maw, ei ate zong. Hih tengah a min uh tawh, a pa min, a nu min tawh, phone number tawh, siamate phone tawh ciahsak lanlan in tua tawh kikhasak in ah, a man khak leh tua tawh kikan thei ding ci dan a i hih ahi. Israel mite gamlak ah sehnel gamah a pai nading uh zai mahmah lampi a omsa, a kiziksa khat, mi khema khat om ci hi mawk lo in ah, tua tengah koici pai ding cih pen a paikhiat lim un ah Topa Pasian in a mai uh ah lam a lak dingin meikang a lompi khat paisak litlit in, amau tua pen Mosi nungzui kawma tua meizui ah pai litlit ahi ve. Khua hong mial in ah, khua hong zin takteh, zana meikuangpi khat, a lompi khat hong kikhin litlit in, tua meikuang in amau pai nading teng tan litlet in, tua tawh khuavak nuai mah amau a nungzui in pai ahi ve. Topa Pasian in a mite it in kem in ah don in tua bang makaih hi. Tua ahih man ute naute, sun in mei tawh Topa in makaih a, zan in meikhuam tawh makaih a, Late laigelhpa in bang gen hiam cih leh, i pu i pate sun in meikhuam, zan in mei tawh a makaih i Topa Pasian in hong ompihna le hong donnate mangngilh thei ding i hi hiam ci. Tuni in ah ute naute, gupna ngah a piangthak a Kha Siangtho tawh kalsuante, hih ciang dong i tun theihna, i innkuan, i pawlpi le i khua i tui hih ciang dong i tun theihna, i pil man, i siam man hi peuhmah lo, eite hoih man phat man hi peuhmah lo. Ken um ing. Zomi a kici bekbek gamdang ah zong tawm lo ding hi. Khangnote bangin Tedim sang Mali pai leng mi tamzaw, bawlung bang kimawl leh puai phoih tamzaw ci lai ve, Mali bangah mi kim ci khangno. Ei khawngah a om sunsun bek a, a khangthak teng tawh a kikaikhawm bek hi. Mipi a sapite tuipi gal kitung. I pil manin, i siam manin ah gamdang tung ding hi leh hih zah tungin om kei. I hauh man, laibu i bawl zawh man, i lei zawh man a, letmat i lei zawh man a, a tung ding hi leh hih zah meimai tung lo mai, tung peuhmah lo ding hi a. Ahi hang Topa in hong it in hong hehpih in ah, leivui lak mah panin ah Topa in ah lungdamna thu hong musak in ah, Kha Siangtho in i sungah teci pangin ei lungdam luan, Kha Siangtho tawh i kalsuan teh Topa in hong lamto hih ciang a tung hi ve. Halleluiah. Tua ahih man ute naute, hih ciang dinmun i pawlpi i tunna zong thudang ladang hang hi kei. Topa hehpihna le Kha Siangtho hang bek tawh ahi hi. Amen. Tua ahih manin tua Kha Siangtho mei mitsak loin, Kha Siangtho mei tawh kuangin, tua Kha Siangtho tawh kalsuan ding hi hang. Lai Siangtho sungah Piancil a lian 6 sungah Topa in ci hi. Leitungah mihingte a kisiat ciangin ah Topa in mihing ka bawl ka kisik ci ahi. Ka dah hi ci. Mihing gitlohna teng le siatna teng ka mai-ah nisimin hong kilakto den ahih manin, Leitunga mihingte a kihhuaina, a thangtatna, a siatna uh ka muh ciang ka dah hi ci, Topa kha dah ci. Tua ahih manin Lai Siangtho in ah mihing a bawl Pasian, Topa Pasian kisik ci ahi. Hih zong a lungngaihhuai mahmah hi, ute naute. Topa Jesu in amah a lehhek Judas Iskariot, a nu gil sung pan piang kei leh ama ding hoih zaw ding hi ven ci. Job in leitung haksatna nakpi tak hong thuak teh, bang hang kei mihing in piang ka hiam, hih teng a thuak dingin ci-in na sa lua hi. Ahi hang Topa in a maipha zong ahih man Topa in ka midik Job a ci-in thupha a zahtan nih tawh lamkik hi. Piancil a lian 6 sungah Piancil mite a kisiat takteh Topa dah, mihing a bawl kisik ci. Tuni-in ah zong ngaihsun leng ute naute, mihing a i pianna, tu laitakah i dinmun Topa mai-ah i lungsim puak, i dinmun Topa mai-ah bang ciang ahi tam? Pasian bekin thei ding, ei le ei zong kithei zo lo hi ve tua. Kha Siangtho in thu ngen le hong lak ahi ve tua. Tua ahih man i nuntakna ah Topa a lungdam ding hiam? Ei hangin Topa a lungkim mah ding hiam? Kawlgam a sangmang hong pai Adoniram Judson in a kawm tungah, a sung lamah, a lupna khan kawm sung lamah, tuni ka nuntakna in Topa a lungdamsak ding hiam ci-in a gelh hi ci ahi. Tua pen inn sung pan a lup ciang, a thawh ciang mu den in ah, tua mah a lungsim sungah Topa ka nuntakna na deihna bang hi ta peuh hen a ci den ahi. Tua ahih man tuni i nuntakna ci le sa tawh kidim a, Kha Siangtho a dahsak kha i hih khak ding pen lungngaihhuai mahmah ute naute. Tua ahih man Peter masa a lian 3 a neu 18, 19 bang gen hiam cih leh, leitung a kisiat laitakin Jesu Khazih in a pum tawh sihna pan a thawhkik ciangin, tua a thokiksak Kha Siangtho in Noah hun lai-a mite kiangah lungdamna thu gen hi ci. Kha Siangtho pen Piancil sungah na na om khin in, mite kisiat laitakin Kha Siangtho in mite lakah na sem a, a sang thei, a zui thei, a pom thei Noah te innkuan bek suakta ci ahi ve. Tua lo khempeuh Topa'n pui tawh sawp siang hi ci. Tua ahih manin Topa'n a bang gen hiam cih leh, ka Kha Siangtho hih mite tawh kibuai den lo ding hi ci. Ka Kha Siangtho hih ci le sa lakah om den lo ding hi, ka lakhia ding hi ci ahi ve. Maw, tua ahi ve a dahhuai pen. Topa Kha in hong nusiat khak ding. Topa Kha in i nuntakna hong taisan khak ding. Tua ciang David kumpipa in Late 51 ah numei khat tawh hong khialh khak takteh David kisik kikna ahi ve maw. Late 51 ah bang gen hiam cih leh, Topa aw, ka lungsim khempeuh tawh kong zuan hi. Na san theih biakpiakna in a kitamzan lungsim ahi hi. Kei kiang panin na Kha Siangtho lakhia kei in. Kei kiang panin ka lungdamna teng hong pia kik in, na Kha lakhia kei in, ci ngiat ahi ve. Tua hi ve a thupi, ute naute. Bang hun ciangin ei keu hiam cih leh, Topa Kha a dah ciang i ci le sa a hat luat teh Topa Kha a dah ei keu hi ve. Mipil le Lai Siangtho siam khat, kha lamah a picing mahmah khat in bang gen hiam cih leh, a lai genna, pumpi a cinat theih mah bangin i kha zong cina thei hi ci. Pumpi a zawngkhal theih mah bangin i kha zong zawngkhal thei hi ci. Pumpi pen an i kham lote zawngkhal, i ci a natte zawngkhal, maw, i lung a khamte zawngkhal hi ci. Tua mah bangin i kha zong thu i nget nawn loh ciang, Lai Siangtho i sim nawn loh ciang, biakinn i pai nawn loh teh i kha pen zawngkhal kipan hi ci. Hong sawtsawt ciangin cina a, veh kul a, dam zo nawn lo thei hi. Topa tawh kikhensuak thei hi ci. Isaiah 59 a neu 1-na bang gen hiam cih leh, note hong huh zo lo dingin Topa a ban zawngkhal lo a, na thungetna a za lo dingin a bengngong lo hi. Ahi hang note mawhna in Pasian tawh na kizopna, na kikal uh hong tal hi ci. Tua ahih man tuni-in ah ute naute, i ci le sa in Topa a dahsak khak leh, i ci le sa i lim vak luat khak leh Topa kha dah ahih manin, tuni-in i kha mei kuangsak ding hi hang. Efesa lian 4 a neu 30, tatna ni a tun dongin note hong ciamteh ahi Pasian Kha Siangtho na dahsak kei un ci. Amen. Kha Siangtho pen mi mah bangin maw, naupang bang phialin nuh mahmah, dah baih mahmah, khasia baih mahmah hi ci. Siangtho lua mahmah ahih ciangah hih Topa kha pen dah baih, heh baih, khasia baih hi ci. Ahi hang tua kha pen lungdam leh i ma hong vangsak, ei mahmah hong nosuaksak, lawhcinna hong pia ahi ve. Amen. Tua ahih man tua Topa kha mitsak lo dingin ah tawhkuang tawntung ding hi hang. Tua ahih manin Efesa lian 6 a neu 18 ah Topa kha bangci tawhkuang ding gen ahi ve maw? Thungetna a pawlpawlte, thumna a pawlpawlte, Kha Siangtho tawh a tawntungin thu ngen un ci. Amen. Rom a lian 8 a neu 26, Kha Siangtho in i thahat lohnate hong huh hi. Bang hang hiam cih leh eite in thunget ding a kilawm zah nget ding i thei kei hi. Kha Siangtho in muk tawh kipau thei lo tauna tawh eite a ding thu hong ngetsak hi ci hi. Tua ahih manin ah Topa kha tawh i kizopna, Topa mah i nuntakna, i kha mei kuangsak ding mitsak ngei lo hi hang ei ute naute. Tua bang hi leh Late 65 ah bang gen hiam cih leh, nangma hauhna tawh kumbup na phasak a, na leng paina sathau tak ci. Halleluiah. Tua mah i kha mei tawhkuang in ah mutzap den lehang, Topa in ah i mailam i kalsuanna khempeuh, i khema khempeuh a sathau hong taksak a, hong nelsak a, hong nosuaksak a, i mang vangsak, i dau hong paisak, hong gualzosak hi. Tua mah meikuang i cih pen Topa vangliatna le na lianpi sep theihna ahih manin, ute naute, i meizap kuang in ah mitsak ngei lo ding hi hang. Amen. An khawng a kihuante, hol khawng a kitawhte zong, hol tawh cil phet gas tawh kap sukit, meila khat kuan kinusia ziau lo ahi ve maw? En in ah, am nai mel lo ahih ciangah mut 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 in am li le cihte bel suang hi ve maw? Tua mah bangin tapidaw nuntakna zong kha sungah i nuntakna ute naute, i kha meizap kuang ding, tawhkuang den dingin ah, tua i tawhkuang nadingah Lai Siangtho sim ding. Late nambat 119, tang 150-na, na thu in kei lam hong lak ding meivak hi a, ka paina lampi a ding khuavak hi ci. Amen. Pasian kammal sim ding, lungngai ding, nuntakpih lehang tua pen i lampi a dingin ah meivak hi ci. Ute naute, tua ahih man tuni-in Lai Siangtho sim ding hi hang. Topa kammal tampi tak i sungah khol ding hi hang. Tua pen haizan ding, tua pen pulak lehang namlang ni hiam namsau bangin, tua in ah i lampi ding tampi tak sial in ah vat hi. Lai Siangtho sim ding, nuntakpih ding, i sungah tampi tak khol ding, hai ding. Tua ahih man Topa Jesu in ci ahi ve maw? Note in ka thu na sungah na koih uh a, thu na nget uh leh na nget khempeuh kong pia ding hi ci. Tua ciang i sungah Pasian kammal i khol nak leh thu i nget teh Topa in hong pia ding, i pau teh vangliatna om ding ci. Tua man Lai Siangtho Pasian kammal sim ding, tua khit tak teh thu i nget teh Kha Siangtho tawh hun a tam thei thei la-in thu ngen lehang, i kha meikuang kitawh kuangin i mei mit ngei lo ding a, i cidam i ma pan a Topa sungah nosuak in a, Khazih sutna tawh khangcing semsem ding hi hang. Tua ahih manin Isaiah 40 a neu 31 ah, Topa a ngak mite a thau dim kik ding a, muvanlai bangin kha tawh lengto in, amaute tai napi un tawl lo ding hi. Amaute lam pai napi in gim lo ding hi ci hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah Topa kha tawh a tonte, Topa sungah a thau dim kik ding hi ci hi. Tua ciang Lai Siangtho sungah thuhilhsia sungah bang, thuhilhkikna sungah bang gen hiam cih leh, Israel mite gam a hawm tak uh teh, Kaleb Joshua te gam a hawm tak teh dam lai ahih manin ah, Kaleb kiangah Hebron gam a kipiak ciangin ah Kaleb pen kum 80 pha khin. A gam hawmna uh Ai sana gam a hawmte aman Hebron gam ngah in ah, amah kum 80 pha. Nang hih tengah ukpi semin, makai semin ah hi zo lai ding ahi hiam a kicih teh, Kaleb in bang gen hiam cih leh, i pu Mosi in Kanaan gamah thukan ding hong sawl lai-in kum 40 ka pha hi. Ahi hih gam hawm hunin ka kum kum 80 pha khin ta hi. Ahi zongin Topa tha tawh om ka hih manin kum 40 ka phak lai-a mah bangin ka cidamin ka tha hat hi ci mawk ahi ve. Tua pen bang tha hiam cih leh Topa kha tha ahi ve. Amen. Tua ciang Topa sungah amah a thu lungngai, Lai Siangtho in Joshua le Kaleb in ka thukham zui-in ka thu lungngai uh ahih man Kanaan gam mu ding hi, a ci ahi ve Topa. Tua man Pasian kammal lu simin lungngaingai in Kha Siangtho tawh thu ngenngen lehang Topa in hong nosuaksak in, ei a nosuak semsem hi ve. Halleluiah. Papite in gen thei in ah, kum 10, kum 10, i neu lai-in kum 10 i phak teh bangmah kithei lo in ah, duh le deih bek kithei. Mi kimawl ciang ci mai ni maw, kimawl ciang kihi. Kum 10 pan kum 20 kikal i phak teh i deih tam in ah, mi zong ki-eng thei, kihaza thei. I deih tam. Kum 20 pan 30 kikal i phak teh mi i hawmthawh tam. I nu i pate khawng kihawmthawh, lawmlawm sang, hi lawmlawm, hi zezen sang ci, i hawmthawh tam ci. Kum 40 khawng i phak teh, kei a bang ci vat kei a le, i theih loh tam in ah, thusa ding bek zong bang gelh ding ei a kici ta hi in. Tua khit teh kum 50, kum 60 i phak teh i ngaihsut tam in ah, thunung i ngaihsut hong tam hi ci. I mailang ding pen tomduai le kilawm in ah, a kisuk ding tawh kibang hi ci. Tua pen leitung nuntakna ahi. Ahi hang Topa sungah Kha Siangtho tawh tonkhawm a kalsuanna ah Topa kha tha bang om hiam cih leh, kum 60 pha ta leng, kum 70 pha ta leng, ka khangno lai mah bangin Topa tha tawh ka cidam a, ka tha hat a, ka nosuak hi a kici thei ahi. Amen. Tua ahih manin Late nambat 1-na sungah bang ci? Sun le zanin Topa thu a lungngai mi gungei kisuan, ama gah hunah a gah singkung tawh kibang, a hihna khempeuh ama pai hi ci. Tua pen Topa lungngaihna, Topa sunga nopsakna, lui tui luang gei-a kisuan ci ahi ve. Topa kha sungah a nungta, Topa kha sungah a kibualbual, a kammal a lungngaingai mi pen gah toto, nosuak toto ci ahi ve. Halleluiah. Tua dingin a Topa in i kha nuntakna a thakin a thupha hong pia ngiat ta hen. Tua mah ute naute, khatvei tha la kik in ah, Topa sunga lungdamna, Topa sunga kha tha le khanlawhna thak ei mimal le i pawlpi ah hong tun nading, i gam sungah hong tun nadingin ah thu ngen ngiat ding hi hang. Topa kha tha mah a kisam hi hang. Tua ahih manin thudang tampite sangin ah tuni-in ah Topa kha tha, Topa bek mah muangin ah, lamen in ah, Topa kha tha mah sam ding hi hang. I kha nuntakna hong keu le i leitung nuntakna zong keu hi. Tua ahih man Topa a muang mite a thau dim kik ding, Topa tungah a kinga mite a thau dim kik ding a, muvanlai bang kha tawh lengto in ci. Muvanlai pen amah hat mahmah in ah, vanleng bangin mei a om nak le phu zo lo, phu ngam lo thei ahi ve maw. Thangmual ah mei a kai nak le vanleng hong tu lo, khua phat le bek hong tu ahi. Ahi hang muvanlai tua meisapi pen aman kikhawh tawh a dawn a leng ahi. Topa a muang mite tua bang hi ding hi ci. Late nambat 103-na bang gen hiam cih leh, tang 4, tang 5, tang 6-na ah, ka mawhna khempeuh hong maisak a, ka natna khempeuh hong damsak hi. Hankhuk sung tung ding hong suaktasak a, muvanlai bangin ka thahat theih nading thupha namkim Topa in hong pia hi ci ahi ve. Tua pen Topa sunga lungdamna, Topa sunga a kha tawh kupa nuntakna. Halleluiah. Tua man tua kha tha tawh i nuntak nading, tai tampi i tai zawh nadingin ah ute naute, biakpiakna tungah mei kikuangsak dinga kimitsak ngei lo ding hi. Tua ahih manin thu um mi pawlpite, nungzuite bek hi lo, pawlpi masate Jerusalem ah Pentecost pawi ni inn dei tung nungah 120 valte inn dei tung nungah a khawl laitakin thu a nget uh leh Kha Siangtho mei bangin hong kumsuk a, amaute Kha Siangtho tawh kidimin kam tuamtuam pau hi ci hi ve. Tua ahih ciangah hih i kha tawh i nuntakna pen tu dong a kizom suak hi, ute naute. Tua ahih man kam tuam pau a thu ngetna cih khawng nakpi taka thupi hi. Ci le sa tawh i kidek zawh lohte khawng kam tuam paupau leng Topa'n hong kidek zosak ahi ve. Ci le sa tawh i ngaihsut zawh theih lohte khawng ngaihsut a kam tuam pau leng, aw Topa deihna hi hi zaw e ci Topa'n hong telsak ahi ve. Tua ahih ciangah i thungetna kam tuam khawng paupau le hang i pau sungah Kha Siangtho na tampi tak sem ahi. Thu i nget takte zong kam tuam pau ding. Tun gentehna ken, i mawhna teng pulak ni, i mawhna pulak ni hong ci kei mawk leng, a bang mawhna hi mawk ding ei a li, a bang hi kei a, ken a bang pulak ding ci ding hi ve. Ang thei lo. Ai, Topa Kha tawh thu ngen in ah kam tuam pau leng Kha Siangtho in ah i thunget zawh lohna mawhna bek ahi zong, i Lai Siangtho sim zawh lohna mawhna bek ahi zong, zan ni-a i ciamnuihna bek ahi zongin, i ciakna kamnai nawngte Topa'n a deih lohna ahi zongin, mi gensiatna cihte a kipan i siangtho zawh lohna, i hih zawh lohnate Kha Siangtho in hong phawksak dandan in ah, Topa ka mawhna hong maisak in ci toto in, tua kikal ah amah in hong siansuah, hong siansuahsuah in, tua tawh Topa'n a kha tha hong dim ahi ve. Amen. Tua ahih ciang kam tuam khawng paupau ding thu ngenngen le hang i khitui hong luang ahi ve. I mawhna zong thei se lo, i thunget ding zong a mal lo thei lo, i lung khawng kham lo leh thu kingen thei lo thei ahi ve. Ko khatvei ka inn lam na ding uh ci-in ah, nauten kholkhol uh in ah, gamdang pan a teng 50 khak, Cambodia thu, i suah i khan a en sum tua dan mu ngei lo i ciang a, tamsa lua, pek khat pua in ah, leitung a mihau pen kai mai tam maw? Ngaihsun in ah, hau kisual a ip sunga om a taktak min ikpi tua thotho in ei i khang a khat i muh i lawn khak hi in ah, ko lawi sia takpi mah maw le, i te sung maw le ci, tamsa lua. Pua in cycle tunga koih in, mi nong bang ci muh tam maw, khang ci ngaihsunsun. Tua leh nitakte veng kikhawm ka pai uh leh na mang. Pai kal a na mang. Om lo pi ci. A zan kim piak ko kan ding bang ci ding thei ta lo. Koi di bo thu ngen di ni ci, thu ngen tua nitak kam tuam bekbek pau. Zingsangte ci nang thei lo, singlamteh mual a lawmte bang an nek an huan kikhel zing an bang kinusia dep in. Inn ngak khat om leng hoih buangin te leng la khawng pai kha le ci. Ko ka nupa uh a singlamteh mual pai. Thu ngen ding leng suak thei lo ahi ve. Topa ka sum uh zong kici thei lo e. A sum deih kik hi na a taktak a. Topa ka sum uh mang ci i lawh ding zong kithei lo pong e. Khuk din suk i nget ding thei lo. Gik khe pong hi pek ma de le ci. Topa nang thei te ci na. Kam tuam pau pan khitui hong luang ahi ve. Tua khitui sungah bang thungetna mau teng om ding en thei lo. Ahi hang Kha Siangtho in i khitui hong luangsak in, tua sungah aman i khitui sungah thungetna nam tampi tak, i mailam ding tampi tak, kammal tampi tak na na koih in, tua i khitui pen Lai Siangtho in na khituite ka thawl sungah ka khol ci hi ve. Amen. Tua pan a thu ngen. Topa ka sum uh bang ci ding ko koi ci kan ding thei lo ci thu ngen. Ahi hang kam tuam tawh thu ngen ngen in i khitui luang ziahziah in tua thunget pen a sum teng i lungsim ah hong suak nawn lo, a lamdang dan. Khamangthang pia ding thu ngen maw? Sum ngen pen. Topa gupna ngah nai lo ka sanggam teng hong piangthaksak in ci a sum ngen pen maw? Kam tuam ka pau le tua lam teng hong suak ahi ve. Ka khua sung uh a khamangthang tampi tak om hi lo hiam, Topa leitung bup sang a manpha zaw. Hih teng hell tung le bang ci ding Topa ci ka khitui hong luang ahi ve. Tua ciang ka sum teng phawk nawn lo in ah, ka khan lawh teh tawldam cih taka tawldam in ah, bat bangin a leng thei ding bang zizi. A thaite a lamdang dan. Palik bupan phone hong set in na sum hong la hiam uh ci mawk ahi ve. Lamdang lua, kim sitset. Thunung thuma thusia lasia ci zong om se lo. Tua pen ka ngaihsutte bang hiam cih leh kha sungah Kha Siangtho in hong huhna ahi ve. Maw, Kha Siangtho in hong huh. Tua hi ciangah thu ngen kamtuam paupau o, na kamtuam sungah a mal bang teng om kithei lo. Sia Kam Hau in a van kahna thu gen ahi ve maw. Vanlaizangah om in, vantungah om in ah, vanlaizang ka om leh leitungah, leitung pen vom milmel hi ci. Tua a vom milmel ka et leh, tua a vom milmel lakah aksi bangah a phe sepsep, a tang liuhliuh om seuhseuh in ah, tua teng pen tang liuhliuh hi ci. Topa huate a bang ci hiam ka cih leh, leitung a vom pen dawigam hi ci. A hiang hua lakah a tangte pen piangthak mi siangthote hi ci. Amen. Mi siangthote pen Topa muanna leitung a tang kiukiu ahi. Tua mi siangthote pen vantung mi nih dan cing hi ci. Tua khit teh Topa in a sangzaw vantung hong paipih to in ah, vantung ka tun takteh mi siangthote in thu ngen in, kamtuam a paute vantung mite in zong thei lo ci. A hiang Topa in thei ci. Tua ciang tua kamtuam pau sungah bangmal teng kihel thei lo. Tua kamtuam pau a Kha Siangtho sungah khitui luanna bang kammal teng kihel thei lo. A hiang tua khitui mal khat sungah na cidam nading, na daupai nading, na lawhcin nading, na mailam ding khempeuh a kihongsa Topa in mal khat sungah na koih ahi ve. Amen. Tua man Topa kha sungah lungdamna, ute naute, Late laigelh pan ka mawhna khempeuh hong maisak, ka natna khempeuh hong damsak, hankhuk a tung ding kei hong suaktasak, itna le hehpihna thupha namkim hong pia, muvanlai bang ka thahat teng thupha namkim hong pia a cih pen Topa kha zap kuanga, Topa thu lungngai a, Topa sungah nuntakna ahih man, ute naute, tuni-in ah i biakpiakna, i mei biakpiakna, i meikuang pen mitsak lo ding hi hang. Kha mei pen tawh kuang den ding hi hang ei. Amen. I kha tha a nem peuhmah leh i ci le sang keu dingin ah ei pen a zawngkhal ding hi hang. Tua ahih man khatvei i kha meikuang zap kik in ah i biakpiakna mei peuhmah mitsak ngei lo ding, tawh kuang den ding. Nisima tawh kuang ding hi ve. Zani thu ka ngetsa hi cih bang om lo ding. Zana thu na nget pen tuni khatvei Topa tawh a thaka thu ngen leuleu ding. Tua ciang Lai Siangtho in bang ci? A bei thei lo Topa hong itna le hehpihna a kizom paisuak hi a, zingsang nisuak pelmawh mah bangin thak tawntung hi ci hi ve. Tua ciang Topa in zingsang i thawh teh, hih pa bel ka muhmuh ngeisa hi a, amah a tua ci mah hi e, cih dan a man hong mi lui muh lo ahi ve. Zingsang sima Topa in ah khuavak thak tawh a thaka hong mu den. Amen. Tua ciang Topa in hong dawntuah den ahi ve. Tua ciang ei zong zingsang khawng i thawh teh, Benny Hinn in a cih mah banga, "Good morning, Holy Spirit," ci ve maw, zingsang a thawh tung a. Ei zong zingsang i thawh teh, Topa, Halleluiah ci masa leng, Topa tawh kizom masa leng, zingpha ahi ve tua pen. Tua ciangah William Barclay, Lai Siangthote William Barclay in bang gen hiam cih leh, mihingte in ah ei ngaihsut bang lianin Topa na a sem ding hi leh ci. Zingsang i thawh teh khua hong vak dingin, ni hong suak dingin cihte pen mihingte in kingaihsun lo hi ci. A hiang Topa in a tua dingah na na gel in ah, ei bat khak ahi lo na tampi tak Topa in gelsa hawmsa na na koih hi ci. Tua ahih man zingsang in Topa in a thakin hong mu ahih man, ei zong zingsang in Topa pen thak mu den dingin ah, Topa sung kinosuaksak ding. Ni khatin Lai Siangtho mun khat ta sim le a thak ding. Thu khat vei ta ngen kamtuam minute 5, minute 10 ta bek pau lo ei thak suak to ding. Thak suak toto leng leitung tawh kigamla semsem in, Topa tawh kinai semsem in, hih leitung lungzinna lungkhamnate pen neu semsem in, Topa tawh kinai semsem in gol semsem ahi. Amen. Sia Hau ci mah banga Kawl pai leng, nidanga Kawl pai dan khangnote bel thei ken ci. Kawl i pai teh lawlipi le manlo hun lai. Ye. Kawl pai ding innkuan a ka gei a kikha. A mawtaw tuang dingte bang mawtaw a kham thei in huacian a kituto hi lai. Tua pen kikha luailuai na. Vengten ko pai nei vua ci, Kawl pai ding a kikha ci. Nui pawng den ang puak dei ve maw ci. Kawl kikha. Ni khat cim kipai ahi ve Kawlpi maw. I van tam lua kisai zin ngei lo i cianga pek nih bang pha ina. A kikhak teng tawh itpi kang khat tawh. Siapipa Doctor Thuam a US pai lai inah suangsum kikhak ci lo. Gik luai ciaman vanleng kuan a kai inah pai nading teng a vanleng kuan lutna teng en kawi kuan khawl bang tolh kei ci. I siapa Zangkung a US pai lai zong Lai Siangtho hilhcianna Lai Siangtho bekbek suitcase dim khat kikhak ahi ve. Ei mite bel kisiam luan tuibuk khawng mete beh-ik khawng kikhak in. En bel thei khang inah a gen uh teh tam lo kei lel ci vo tua dan khawng mah uh a tengah zong. Ei bel kiphawk lua ih ciangah gam suak lu khawng. Thupi het lo. Na om lo lel ci uh a lamah zong maw. Gatam khawng om lua ci e uh a lam maw. A om lo mahmah om lo. Ei bel nu ka tuibuk ci depin nam lianga kei bang ka Zangkung pai a sapi thawl ning kikhak. Tua pen Kawlpi pana mawtaw Chin tawng tate zui kai ciat luangkhia ciat nam e. Ni a tuangkhia pen bang hiam a nam ci den kei ei a hi gige aih cianga poi peuhmah inah a tawpna cianga pua kei leng la a khakte la ngah dingte khasia tam. A puak ding la hi lam tawntung a mi lo leklek kei na hi sapi tong ci ngaih sunsun inah lungkham zezen mawtawte kianga thum inah kep theih nading lampi dang om ding hiam ci hong lakkhiasak uh inah a mawtaw manlung nuai a ka suitcase suang guansak uh ahi ve. Bawlua kizai suitcase teng sapi ta nam hi lele maw. Tua tua Zangkung tung in khual i zin cilte i van tam e. A iang Kawlgam pan gamdang a paite na Thai khawng Singapore khawng a paite suitcase khat kai lengleng ziau e. Amah khuapi pai ding aih cianga a tua pan a US pai ding pen a van tawm semsem inah khat khai ziau. A hua pen khi bang computer hi ding maw, aih bek hi ding maw kithei lo, sum hi ding maw zong kithei khai ziau. Zang semsem. A tua sang khapi tung a te puan kang khat silh ziau inah bangmah zong pua letlat nawn lo inah kahto kituam khiukhiu tit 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 leng to man hi ziau. Topa tawh kizomin thuk lut semsem na hih i leitung nate pen ip lakte neu semsem neu sem. Aw hih a kikawm hi ei, hihte a kikawm hi ei. Buai tak kei ei, lungkham tak kei ei. I sih i manna nangawn zong puak nop mahmah ahi ve Topa tawh kizomte a ding. A hiang tua pen sang len to semsem, Topa tawh kinai semsem leng leitung neu semsem. Amen. Tua pen i kha pen Topa sungah kizom ding, lungdam semsem, nuamsa semsem ding, nosuak semsem ding. Tua dingin a Topa nong deih hi.